Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Huria ni Tuhanta, di parsaoranta di bodari on, i ma na marningot pesta paduahon haheheon ni Tuhan Jesus Kristus. Alani i tatangihon ma hata ni Debata na tarsurat di 2 Musa 14 ayat 26 ro di 31. 2 Musa 14 ayat 26 ro di 31. Debata paluahon bangsona. Songon on ma hatana, ayat 26. Dung i didok Jahowa ma tu si Musa: Patoltol ma tanganmu tu atas laut, asa sumuang angka aek-aek i lingkup tu halak Misir, tu angka huretana dohot tu angka parsihundulna. Jadi patoltol si Musa ma tanganna tu atas laut, gabe sumuang ma laut i tu dalanna hian, mareak torang ari. Gabe maporus ma halak Misir manjumpanghon aek i, gabe ditunggalikkon Jahowa halak Misir tu tonga-tonga ni laut. Ai sumuang ma aek i, jala dilingkupi angka hureta dohot angka parsihundul ro di sude parangan ni raja Parao, angka na mangihuthon nasida tu bagasan laut. Ndang adong teba sian nasida nanggo sada. Alai anggo halak Israel mardalan di na mahiang di tonga-tonga ni laut i, jala gabe dorpi di nasida angka aek i, di siamun dohot di siambirang nasida. Asa dipalua Jahowa di na sadari halak Israel sian tangan ni halak Misir. Gabe di halak Israel ma mate halak Misir i di topi laut i. Jadi dung diida halak Israel tanganna na timbul na binahen ni Jahowa tu halak Misir, gabe mabiar ma bangso i mida Jahowa. Jala porsea nasida di Jahowa dohot di si Musa naposona i. Disi ma sahatna. Horas ma di hita saluhutna. Jadi memang songon na tajaha nangkaning turpukta on, i ma taringot tu habalgaon ni huaso ni Debata. Molo didok amang, punguan ama nangkaning habalgaon ni Jahowa, habalgaon ni Jahowa i tarida sian aha na pinatupa ni Jahowa. Jala salah satu ma habalgaon ni Jahowa na pinatupana tu bangsona Israel, i ma na mambuka dalan. Tuhan selalu buka jalan. Tuhan selalu menyediakan jalan bagi orang yang percaya kepada-Nya. I do asa gabe boi bola laut i mardalan, bangso i selamat. Sementara pasukan ni si Parao, Firaun, ilingkupi habis, sada pe ndang adong na tading. Alai hea do sada diskusi na membahas on, hea do adong sada diskusi pembicaraan mambahen perlawanan, bahwa mereka mengatakan di diskusi, ndang toho peristiwa on. Tidak mungkin Allah bisa membelah laut. Tapi yang ada, yang nyata, inna na berdebat i. Sasintongna na jellek do. Aha do bahasa Indonesia ni jellek tahe? Dangkal, i do tahe. Nah, sebenarnya airnya yang dangkal, bukan Tuhan yang membelah laut itu, airnya yang dangkal, inna ma berdebat rupani. Jadi, ndang adong kuaso ni Debata mambola laut gabe boi nasida mardalan. Aek i do, ninna di perdebatan i. Air itu yang dangkal. Alai ro ma muse na mambahen alus tu na berdebat i, didok, saya ikuti dulu alur pikiranmu. Saya setuju air itu, air laut itu dangkal. Oke, saya setuju. Tapi justru di situ kuasa yang luar biasa. Dison do habalgaon ni Debata. Molo didokkon ho, ndang dibola, ndang mampu Debata mambola laut i. Tapi airnya yang dangkal. Saya ikuti alur ceritamu. Benar dangkal, tapi jauh lebih luar biasa Tuhan. Ternyata di air yang dangkal, na nidokmi, di aek na jempek i, kuda pun tenggelam. Tentara pun tenggelam. I ma kehebatan ni Tuhan i. Bukan hanya di laut yang dalam airnya. Alai di na jempek i, i na dangkal i, na nidokmi. Itulah kuasa Tuhan, ninna. Ujungna gabe las maoto ibana. Bah. Nangkaning berdebat ibana, naeng menghapus do di habalgaon ni huaso ni Debata. Tapi ternyata justru dia terjebak. Molo didokkon ho jempek do dangkal, alai disi ma kehebatanna, huasona. Di aek na jempek i boi tenggelam tentara, boi tenggelam kuda. Sada pe ndang adong na malua di aek na jempek songon na nidokmi, ninna. Jadi memang songon na tadok rupani, songon i do huaso ni portibi on laho menghambat, laho mangambati na taendehon i. Huaso ni Debata berusaha do i ditutupi, bahkan didebat, ndang toho. Termasuk ma haheheon ni Tuhan Jesus na tarayahon i, ndang toho. Na ibuat hamu do i, ragam do cara. Ndang toho Jesus na iparsilangkon i. Masa yang baik disalibkan? Si Judas do i pengkhianat i. Songon i ma cara ni portibi on laho mangorui, bahkan laho berdebat bahwa Yesus itu tidak benar mati, Yesus itu tidak benar bangkit. Songon i ma jotjot masa di pardalanan ni ngolunta on, mangorui huaso ni Debata, menghambat perbuatan-perbuatan baik untuk berkembang. Sasintongna mendorong perbuatan-perbuatan baik untuk berkembang, untuk meluas. Alai godang do angka usaha di portibi on, boha do menghambat angka na denggan i. Termasuk ma ra di situasinta sisaonari on di negaranta on. Songon i ma godang ni angka na denggan na pinatupa ni pamarenta, secara khusus di presiden rupani. Tapi selalu ada usaha, ndang adong. Dibaen songon on gagal do, dibaen songon on. Selalu banyak usaha untuk menghempang. Sekalipun sudah fakta, sudah nyata dalam kehidupan kita. Jadi molo di ama nangkaning habalgaonna i, perbuatan yang luar biasa. Jala laos didok angka ina nangkaning, pangke ma hami di ngolungkon, pangke ma ahu, pangke ma gogongku, pangke ma pingkiranku. Di tonga-tonga ni usaha ni portibi on naeng menghambat, talean ma tutu gogonta, rohanta laho mambaritahon i, asa unang gabe godang, asa unang gabe umgogo pihak yang menghambat sian pihak na mambaritahon. Jala asa taingot memang i do asa ditompa Debata hita. Kita itu diciptakan Tuhan supaya kita menjadi teman bekerja. Asa gabe ula-ula ni Debata do hita, asa gabe ditompa. Ndang mandok na so boi Debata mangulahon i. Tapi Tuhan menciptakan kita supaya kita menjadi teman kerjanya. Jadi molo tapaihut-ihut di turpukta on, di bona ni turpuk i dope nga dipataridahon kerjasama yang baik. Hujaha ma ayat 26. Dung i didok Jahowa ma tu si Musa, patoltol ma tanganmu. Patoltol ma tanganmu. Ndang mandok na so boi Debata mengeringkan. Alai disungguli do si Musa, diajak bekerja sama. Patoltol ma tanganmu. Jala dung dipatoltol, baru pe Pintor marsik ma sebelah kiri, sebelah kanan, songon dorpi ma. Gabe dalan ma i, gabe pasir ma i, gabe tanah kering ma i, dalan na didalan nasida i. Karena memang ada kerjasama. Patoltol ma tanganmi, ninna Debata tu si Musa. Jadi on do nangkaning na tadokkon i, Tuhan menciptakan manusia untuk bekerja sama. Molo didokkon ina nangkaning di ende na i, pangke ma hami. Memang itulah tanggung jawab moral kita sebagai umat pengikut Kristus, supaya kita ikut menyampaikan kabar sukacita melalui tanggung jawab kita di pardalanan ni ngolunta. Molo tapaihutihut angka na niula ni Tuhan Jesus, selalu dia melibatkan. Jadi adong ma piga-piga tabaen contoh. Dibaen Jesus ma tanda mujizat, lima roti dua ikan. Ndang ibana mambuat sian an lima, ibuat sian on dua. Isuru do siseanna i. Lului hamu ma jo. Ah, holan on do adong di hami, i ma, boan ma tuson. Ndang na so boi Jesus mambaen intor sep, tor adong sipanganon i, tor adong dengkena. Tapi Yesus selalu, boan ma jo. Ketika Yesus membuat air jadi anggur, ndang intor lae ma na tu aek i, sep, sep, intor i, daong. Gohi hamu ma jo gunci i. Boan hamu ma tuson. Baru pe terjadilah. Sahali nari, ndang na so boi. Tapi Yesus, boan hamu tuson. Baru terjadi. Sai adong 10 halak berteriak tu Tuhan Jesus di tonga-tonga ni parsahitonna, yang penyakit kusta, penyakit kulit. Ale Guru Jesus, pamalum ma hami, palua ma hami. Sep, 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 malum. Ndang songon i. Ketika mereka berteriak, "Sembuhkan kami, palua ma hami," maka Yesus berkata, "Oi, laho ma hamu tu saduda. Laho ma hamu tusan. Patudu hamu ma dirimuna tusan." Diajak do nasida asa dohot bertindak untuk kesembuhanna i. I do asa didok tu hita di tingki on. Balga pe huaso harajaon ni Debata, balga pe na binaenna i, tapi Tuhan mengajak kita untuk bekerja sama. Lului ma, kita diajak, sian na pangan do. Tuktuhi ma, sian ongkaponna do. Kita diajak. Keterlibatanta i do na dipaingot di pardalanan ni ngolunta on. Jadi songon i ma tu hita saluhutna, amanami, sarupa do songon di keluarga. Tadok ma jo, sai martangiangi pe hita, ale Tuhan, asi ma roham, tung patudu ma rongkap ni anakkon, sai ningot torus. Anggo so tasuru do, atoi bah, marminggu hita. Na hepeng on, laho tu mall. Ba ingkon songon i do da. Tung boha pe hita rupani martangiangi, Tuhan, borungkon, borungkon, sai saut ma Tuhan, borungkon, lului ma, patudu ma, dan alai sai jabu tabaen. Ndang na ro rongkap ni da. Laho ho tusan, adong san naposo bulung. Laho ho tu gareja, adong isan. Kita buka juga jalan buat dia. Disi do tarida kerja sama i. Ada keinginan kita, alai justru takunci, boha parrona. Tapi ketika kita membuka juga jalan, bekerja sama, maka Tuhan akan menuntun. Ipatudu ma, ipajumpangkon ma. Songon i do naeng dipaingot tu hita. Kerja sama kita dengan Tuhan. Molo di taon on sai programta i, sehati sepikir satu tujuan, memang kerja sama untuk melakukan sesuatu dalam rangka memuliakan Tuhan. Nga tarida be huaso ni Debata marhite patoltol tanganmi ninna, dipatoltol. Songon i ma nang hita saluhutna sahali nari, olo ma hita membuka diri, dipakai Tuhan sebagai alatnya, Supaya dengan demikian kuasa kebenaran Tuhan semakin besar. Nang hita pe na taparsinta i gabe sahat, gabe tulus. Ndang mungkin so hita ro pasupasu i. Molo tadok ma jo dakdanak i rupani, sai torus martangiang hita, Tuhan lehon ma habisuhon, Tuhan lehon ma hapistaran. Alai marsiajar pe ndang olo, sian dia dalanna? Jadi kita harus bekerja sama, saling mendukung, saling menopang, sehingga jumpa ma angka na uli, jumpa ma angka na denggan. Sahali nari songon na didok di turpuk on, patoltol ma. Dan dia mau, terjadilah berkat kebebasan, haluaon, las ni roha. Molo olo hita bekerja sama, talean rohanta dipangke Tuhan i, taruli do hita angka na uli, angka na denggan, tarlumobi malua do hita sian hamaolon na dokdok i. Ini terjebak loh. Laut do i jolo, di balakang musu na laho pamatehon. Tapi ketika Tuhan patoltol tanganni, semuanya selesai. Molo olo hita bekerja sama, taungkap rohanta, pingkiranta, pangkeon ni Tuhan i, jumpa ma niluluan. Taruli las ni roha ma hita, taruli pasupasu ma hita. Alani itu hita saluhutna, amanami, inanami, marhite parningotan ni haheheon ni Tuhan Jesus di tingki on, malua do bangso i. Ala olo nasida marhaunduhon, mangoloi. Malua do hita sian ragam ni haporsoalan i, hamaolon i. Molo olo hita marhaunduhon, marpangoloi tu hata ni Debata. Martangiang ma hita. Tuhannami jala Debatanami na husomba hami marhite Jesus Kristus. Mauliate ma hupasahat hami ala dipaingot Ho do hami pardalanan di bangsom, bangso Israel, na diadophon dohot hamaolon. Alai diungkap Ho do dalan, gabe malua nasida sian parjahat na laho manusai nasida. Dipangke Ho do naposom, gabe ulaulaM, gabe taruli las ni roha nasida. Songon i ma nang hami ale Tuhan di pardalanan ni ngolunami on. Pangke ma hami songon ulaulaM, songon parhalado, songon natoras, ama, ina, ianakhon. Pangke ma roha dohot pingkirannami dohot gogonami laho mangulahon lomo ni rohaM, asa marhite i taruli hami di angka las ni roha. Malua hami sian angka hamaolon. Suang songon i ma tutu ale Tuhan, di bodari on hupasahat hami tu ruas ni huriaM, sian posoposo sahat tu na matua. Ho ma tongtong mangaramoti na mamasumasu, na paluahon nasida sian ragam ni angka hamaolon, na mamasumasu di sude ragam ni angka ulaon. Asi ma rohaM. Tarlumobi ma angka ruas ni huriaM na tongon di bagasan parsahiton, apala di tingki on tu Ho do hupasahat hami Fabio Simanjuntak, Nyonya Hutapea, Dokter L boru Simamora, Nyonya F.E. Sitinjak boru Sitompul, Nyonya Tambunan boru Siahaan, Nyonya Sintuape Sidabutar boru Ambarita, Nyonya Panjaitan boru Hutabarat, Amang HDM Simorangkir, dohot angka na so hagoaran hami Tuhan, na peak di podomanna ala ni angka panosak ni angka sahit. Dipatarida Ho do huasoM marhite na mambola laut. Songon i ma Tuhan, mangido hami di bodari on tu angka ruas ni huriaM na tongon di bagasan parsahiton i. Mangalambohi ma Ho tutu. Anggiat sahat hahipason i tu nasida gabe malua nasida songon bangsoMi na pinaluaM. Hupasahat hami sude angka program ni huriam, angka na laho sipatupaonnami. Tongtong ajari hami asa saroha sapingkiran, marsipaolooloan, marsitumpahan, asa marhite huriam HKBP Cibubur on gabe ramrarat harajaonmu, marsangap pe di luatnami on, marlas ni roha hami saluhutna ruas ni huria dohot angka masyarakat na adong di lingkungan ni gareja on. Ale Tuhan, ndang lupa hami mamboan tu Ho angka dosa pangalaosionnami, asi ma roham. Sesa ma saluhut angka dosanami na godang i, asa tama hami di jolom. Tangihon ma tangiang, elekelek sombanami na hupasahat hami holan mangasahon goar ni Anakmu Jesus Kristus, naung mate jala hehe mulak mangolu. Asi ma roham. Amin.